Kiram tang ningkan siang bong Borjan constituency along solar project ki pangni jia phanpura ke ase tuma hin pen siding ponsi adima klong satami pathik pon pamesi adue hoi kacherai kom thip jia phanpura Borjan constituency along pathik pon lo bonta bangso puthak solar project affected area mate solar project ki parlo kido an aronga radatum angbong satami solar project pawan lo nang patumta do lapen solar project nang binang nipu ki khamkhia tum satami do la sojok adimalong bangke kaikia mat charbo saya sonsi nang mandetlo la sojok ke ise hin pen solar project a baha phan loan satami edba hin pen cancel nang koklo bangso phi satami solar project ke nangvek popura ki hangatum lapen ahin kaprega bangke solar project nang nilo pura ratatum ningje ponlo api keng solar project a bangke nang binang nilo potum satami cm rong ha phan kachuningri satami pale ponlo Lapuson ke charpo saya porahut solar project jongsi Borjan radatum nangne pulote niltum Chinthong radatum abangke nangke pabijia phan chisik dinglo pusi KAC deputy speaker Avijit Kropen ningjepon jongsi Borjan radatum bi poning tumte pulote Chinthong long bangke nilin pen bangke welcome la aho kedam tang indeng troxi kebrapli KAC am hangke thegarni hamrena long katalona hut KAC Avijit Kro kaningjepon atengke solar project ke ban laki isi kaching thurang theklo ke ongdung obe ki mi loke thekatum bang solong chongdadun longpo lasi nili ki puji po bangke jongsi Borjana rada tuma hinpen bangso solar project deng thekthi mate nangne pulote niletum Chinthong constituency along bangke welcome lo pusi ningjepon karbing long riso ijang tum do pikla unemployed youth a problem kapa solve phanke penana industry ke wan sia kimilo la bangke la penon son solar project ke wan tang lahe bangke da ilutum goreng our side penchino kapre ka tum long do ding pola la sinilim na bangke solar project ke bi pon bangla ke akimisan yong si Borjan rada tum bi poning tum te pulote Chinthong long bangke nilin pen bangke welcome la nilim na bangke solar project ke bi pon bangla ke akimisan yong si Borjan rada tum bi poning tum te pulote Chinthong long bangke nilin pen bangke welcome la Langdam senang Borjan constituency IMEC anparta KAC EM surjarong parahin penabangke Borjan along setami solar project ke pangni jia phan chisik ding pensi do bonta aradatum kachikroidun de dera joksi lapusonalam nang klang roklo lason thot si Chinthong constituency along setami MEC anparta KAC deputy speaker Avijit Kro bangke solar project a phan nangji welcome pusi ningje ponlo bonta bangso long rat kido ki pathir bom alongle po anlo ki dunji khala bangso hut longle hemphotum chikroidun de pulote non Borjan ason thaksi chihuri sai anchotsi nang mandet tahai news report KTB news